Amen. Tuni-in ah Bible study hun tomno sungah bang hawmsawn nuam ka hiam cih leh, i Khristian nuntakna sungah i pianthak zawh sawt mahmah napi-in ah, mate, i pianthak a kipanin ah, Kha Siangtho zong sang in ah, Kha Siangtho kiang pana hong pai ahi gift a tuamtuam, mate, cina damsakna hi zong, na lamdang a tuamtuamte zong hoihsa mahmah in, tua khit ciang Kha Siangtho gah ahi itna, lungdamna, lungduaina a cihte zong, mate, hoihsa mahmah napi hangin, bang hangin ah i kha nuntakna sungah ei picing to thei hathat lo a, mate, bang tengin ei i picin theih nadingin ah hong kaisuk a, bang tengin hong liah a, mate, bang tengin hong dep a hiam cih thu tomno khat a kihawmsawn nuam hi hang. I Lai Siangtho sungah lut pah le hangin ah, Piancil a lian 4 a neu 4 panin ah 8na ciang hong sim ning. Abel in a tuuhonte le a tuuhon tacilte le Abel in a tuuhon tacilte le a salimcite paipih hi. Topa in Abel le ama piakna thusim a, ahi hangin Kain le ama piakna thusim lo hi. Tua ahi ciangin Kain heh mahmah a, a maisia hi. Topa in Kain tungah, bang hangin nang heh a, bang hangin na maisia ahi hiam? Limtakin hih lecin nang hong kisang lo ding ahi hiam? Limtakin na hih kei leh nang hong hih nuamin mawhna in nang hong buk a, nang hong uk nuam hi. Ahi hangin nang in tua mawhna na zawh ding ahi hi. Hih mun sanah bang kimu thei hiam cih leh, Kain in ah ama hoihsak banga, mate, ama deih bangin ah biakpiakna pia in ah, ahi zongin ah ama deih bang, ama lamet bangin ah a kisan loh tak ciangin ah a heh suak hi. Hehna panin ah bang kimu thei hiam cih leh, hazatna, mate. Hih munah ama bek kisang lo hi kei henla, Kain a bek kisang lo in ah Abel a zong a kisang lo hi leh, hazatna cih pen hong lut lo kha thei in lamen hing. Bang hang hiam cih leh, ama kisang lo ahih manin ah a sungah hazatna hong lut in ah, tua hazatna panin ah bang hong piang hiam cih leh, mawhna in hong luah in ah, mawhna panin ah bang hong piangsuk lai hiam cih leh, sisan naisan luanna, mate, sihna kithahna mun dongah hong tun na hi hi. Hih munah bang tawh en kak nuam ka hiam cih leh, Naaman nuntakna, mate, Assyria kumpipa galkap bupa ahi, mate, Naaman. Ama nuntakna sungah zong phaknatna ahi, ahihna pen hi leh pen galkap bu, mate, zalian mahmah khat hi napi-in, ahi hang amah pen a sungah na phak kiukiau e. Na phak kiukiau hi in ah, tua a phaknatna pen a dam theih nadingin ah aman Elisha kiangah hong pai tak ciangin ah, a lungsim a ngaihsutna bang om hiam cih leh, hiah ensuk le hang kimu thei ding hi. A nihna hong pai lecin maw, bang kimu thei hiam cih leh, Naaman in bang na lam hiam, en hiam cih leh, Pasian mipa hong pai henla, ka lu tungah a khut hong nga dingin ah, Pasian tungah thu ngen leh ka natnate dam ding hi ci-a aman lamen ahi ve. Ahi hang Elisha in bang na ci hiam cih leh, pai inla Jordan gun ah sagih vei va kipap in ci hi. Ama lametna le ama ngaihsutna banga a pian loh tak ciangin ah a heh suak hi. Ahi hang ama a heh, Naaman a heh zenzen hangin ah, aman Pasian mipa kam, mate, hong mang kik in ah Jordan gun ah hong kipap tak ciangin ah, a ngeina sangin ah a cite naungek bangin ah nosuah in ah damna ngah ci hi. Amen. Tua khit ciangin ah bang ensuk nuam lai hiam cih leh, i Khristian nuntakna sungah i khantoh theih loh nadingin ah hong kaisuk ci ding hiam, hong khaktan, mate. Tuate thu sungah kua tawh en kak nuam lai hiam cih leh, David kumpipa nuntakna tawh en nuam lai. Bang hang hiam cih leh, hih hun sungah Samuel nihna a lian 11 panin ah ensuk le hang, neu 1 pan 4na dong ah maw. Bang kimu thei hiam cih leh, hih hun lai-in ah kumpite pen galsim dingin ah a pai hun hi ci hi. Ahi zongin ah David kumpipa pen ama om nading mun, ah om lo in ah Jerusalem ah hong om tak ciangin ah bang hong tuak hiam cih leh a mit hong vak mate. Cim ahih manin ah balenda hong dak in ah a mit hong vak kawikawi leh kua hong mu hiam cih leh Uriah zi mate, Bathsheba hong muh tak ciangin ah a om nading munah, a galsim nading munah a kuan loh, a om nading munah a om loh tak ciangin ah a muh loh dingte hong mu mate. Tua ahih manin ah tua sungah bang kimu thei hiam cih leh a om nading munah a om loh manin ah ama tungah ze-etna lianpi hong tung in ah tua ze-etna hong nang zo lo in ah mawhna lianpi mate, dena dan mah in ah sihna ciang dongah maw hong tun hi. Hih munah bang tawh etkak leng ut ka hiam cih leh Daniel nuntakna tawh themcik khat etkak leng ut ing. Daniel lian 6 a neu 1 panin ah 10na ciangah en suk ni in ah, hiang ken hih danin hong gen suk samsam mai ning in maw. Darius kumpipa in ah a gam khempeuh a uk sawn dingah mate, gam uk kumpi, gam uk hi a uk kawikawi dingin ah mi 120 hong teelkhia in ah tua lakah Daniel zong khat in hong kihel hi. Ahi hangin ah Daniel in pen kumpipa maipha ngah ahih manin ah ama tungah ze-etna lianpi tak hong tung hi. Tua munah a naseppih a lawmte in ah amah a sih theih nading a thangsiah laitak mate, kumpipa kiang bang ci hiam cih leh, Darius kumpipa aw, nang tung lo buangah thu hong ngen peuhpeuh a om leh thahna thuak ding, kumpinelkai kikhumna sungah khesuk ding hi hang ci-in ah khensatna mate hong tun tak ciangin ah Daniel in ah bang na ci hiam cih leh Pasian tungah a thungetna, Pasian tawh a kizopna aman na khahsuah tuan lo hi. Hih sungah ka gen nop ciangin ah i nuntak, i kha nuntakna sungah bang tengin hong diah, hong liah a, bang tengin hong dal a, bang tengin hong dep hiam cih leh hazatna, huatna, enna mate, khat le khat kimuhdahna, mawhna kimaisak lohna. Tua khit ciangin ah thusia khat peuhpeuh za lehang, heh pahpah, man maw man lo maw ci zong kan nawn lo mate. Ahih kei leh i hihna ahi zong, i hih lohna ahi zong hong kigente i zak kik ciang i thanem pahpah e. I thanem pahpah. Ahih kei leh khatvei ciang, i hun awng sunsun i ngah ciangin ah bangci, i Facebook tung bek kaisuk kaito mate, tuate hi leng zong i thanem baih mahmah e. Bang hang hiam cih leh i mitmuhna in i lungsim tampi tak hong la hi. I nuntakna sungah leitung ci le sa tawh kisai mate thu tuamtuam, negative tampi tak za lehang zong i kha nuntakna pen hong thih kha mate, i sunglam hong thih kha ahih manin ah tuaten zong Khazih sungah i khantoh nading tampi tak hong dalna na hi gige hi. Tua hi tak ciangah i nisim nuntakna sungah i zak thu, i muh thu hong laih thei pen Pasian kammal, Pasian tawh deihtakin ah Daniel bangin ah mate na kizom in ah, Daniel bangin ah haksatna tampi tak om kha thei mah inteh maw. Tua ciang i nasep zong gim thei kha mah ni, paulap tuamtuam zong zong thei kha mah ni. Ahi hangin ah Daniel bangin ah paulap theih ding tampi tak a omna kawmkal ah Pasian tawh i kizopna na tam semsem hen la hi leh, tua in ah i kha nuntakna pen hong nosuahsak semsem ahih manin i ci le sa hong neu semsem in ah i kha nuntakna sungah, i Khristian nuntakna sungah tua hong khangtosak semsem hi. Tua ahih manin ah, Timote nihna, Timote nihna a lian 1 a neu 7na sungah en lehang in ah bang kimu thei hiam cih leh, Bang hang hiam cih leh Pasian in eite tungah meidawina lungsim hong guan lo a, thahatna, ki-itna le pumpi ki-ukzawhna lungsim hong guan zaw na hi hi, ci hi. Amen. Bang hangin ah leitung ci le sa, i thuzak ahi zong, i muhna ahi zongin ah, i nasepna gim lua, tawl lua cih bang, i pumpi tha nem le i kha tha zong bang hang nem hiam cih leh, ka nuntakna sungah kei zong, tawngpipa pen khual bang va zin zel mate. Hi napi-in nidang pen bangmah ci lo lel kai ve. A yang tu tungah pen India zin ding ci hong khensat tak uh ciangah sawtpi peka ka gelsa uh zong ahi ve, zong ka kithukimsa uh hi na. A hun hong nai taktak ciang pen ka sungah pen kihtakna lianpi khat hong om kei e. Bang hang hiam cih leh ei zana na kisiamin inn tun ciang naute sang kha ding, an huan nuam lai ding. Tua teng hi leng bang hun sungah ihmu ding a, bang hun sungah na sem ding ci ka ngaihsut tak ciangah pen kihtak ngap kei pong kai ve. Heuh cancel mai mahmah ding maw ci khong ka lungsim ah tampi tak hong om e. Tua hi leh hihte pen bang hanga ken hizah kihta, nidanga zong zinzel napi inah bangmah la ci lo maw, bang hang ken tu hun cianga, tu tung cianga bang hanga hizah taka kihta ka hiam cinah ka ngaihsut kikkik tak cianah ka nuntakna sungah bang kiphawk ka hiam cih leh Pasian tawh ka kizopna tawm deuhdeuh leh ka ci le sa in hong zo deuhdeuh mate. I pumpi tawl lo le zong tua khit cianginah mite hihna hih lohna ahi zong, thusia khatpeuh ahi zong, ahih kei leh khatpeuh i haksatna khatpeuh ahi zong i zak khong tam lua inah hi leh en bang a le kipaikhia ziauziau thei lo, i sungah kipuakha zel e. Tua hi tak cianga tuate inah mun tampipi hong luah inah Pasian kammal le Pasian tawh ka kizopna a tawm tak ciang ka sungah lunghihmawhna hong om na hi gige maw. Inah tuate ngaihsun inah aw, kha sungah i picin theih nading mate hong khaktan thei thute inah nisima i muh thute, i zak thute le hih negative lam mate tamzak inah Pasian tawh i kizopna pen khan zo kei lehang, kipelhsak lehang mate, kitat leh mihingte pen a kithanem pahpah, a kipuk pahpah na hi zen hi maw cih ka nuntakna sungah phawk kik ka hih maninah tuni in zong mate i kha, ka kha nuntak, ka pianthak zawh la sawt mahmah ta, ka kha nuntakna la picing thei hathat kei si e. Mate a bangci kai ta maw, kei ka thanem pahpah, ka lungke pahpah a ci i om a leh Pasian tawh i kizopna tamsak semsem inah ama kammal tampipi i sungah khol lehang inah tuate in tha hong guan dinga, tuate inah i kha tha hong hatsak dinga, kha lamah zong mate hong picing tosak semsem ding hi ci inah tuni inah a kihawm sawn nuam hi. I gen khempeuh i piak Pasian inah i tankim ciat adingin thupha hong hisak ta hen. Lungdam.